BJP MLA Singh Punsinduna Lengak Sembagi Muhutta Makhatana PR Sangtha-Raklabadi Madugi Maiyokta Lepkani Lengak Semba Ngamloidaba Oirabadi Nauna Mikhal Pangthoktuna Miyamgi Oiba Lengak Semsi Haina Lok Sabagi MP Dr. Angomcha Bimol Akhojamna Phongdokre Thasigi Tang Kunmathoidagi Parliament ki Nongzu Mifam Haugadoriba Sida MP Bimol na hai Handaki Nongzu session asida pukhatnaba wafam mari thajinnaba sem saba loire haike wafam mari gi manungda chahi sigi December tha fawbugi manungda lanjenariba imung sing mayumda hanjin hangani haiba Manipur gi governor amadi chief secretary gi wafam kadai fawba thabakta onthokadoribano lanjenariba imung singna hingliba awaba punsi asigi achumba wayel pinaba buffer zone thamjinduna chathok chasin yahandabagi maram amadi Manipur lainga ki asoi aran sing gi matangda wafum sing pukhatkani haiki December tha fawbada relief camp sing thingjillagani hairiba si kadai fawba oithokani mayumda hanjinbada khudong charoidaba singi leifamna kadai fawba semga sagat kadoribano haiki buffer zone thamle haiba Aiba Cherol Amata Trabasu, Furup Ki Mingda Tatok Sasinda Atingba Tamliba Simak Indian Constitution ki Article Taramanga Amadi Article Kunmatoi Right to Live Khongau Nabni State Asigi Chauka Thorang in the Makta Center Dagi Thadarakiba Scheme Sing Kadai Fauba Nium Chumna Paikat Kre Haiba Yauna Lenga Ki Thausil Soiba Kaya Ladyba Sigi Matang the Su Wafam Pukatkani Haina Fundoke Nakalamaromda Paugi mifam aduda saruk yakiba khundrakpam ACK MLA TH Lokeshwarna phongdokibada Manipur gi chiraba pungfam asida Manipur gi kedar oiba chief secretary bu sintoktuna irang asigi matangda karisu khangdaba anauba chief secretary ama nauna hablakpa simak BJP na Manipur bu karamba mit yengda yengli haiba takle haiki Maitei amadi kuki gi CSO sing khak kauraga irang asi loishin mangamloi miyam gi mihut oiriba MLA singa punna faminaduna state asida tangdu laitaba hanjinaba firep ama lominaba center laingakna sinfam thoi haina phongdoki Fundamentally apoi moma tunati president rule extend to bugi mahutta nangi popular government ama sem gada asal luri bati kado bugi semangam di dosi majority yau nakoi na miyang gi mandate phangabau ka noina kai da bugi sarkar semngam di ma president rule ai se alien na di maka koi da mu bureaucrat na ran to kuma tamsida babu isagi da mit khangda ba bureaucrat Manipur cadre ge officer na ta Manipur ki miyang ko pat thadar ke president rule to na tane even president rule ki matam da lagi ta bureaucrat rule administrative key position jing ja ai ko ge samna ga ba mi tong ko to re cha it's very unfortunate na wai ki mi ki mapan gi lam na ran to ram bai type to le kari gumba public ki mandate se sumaina noi da pi gi se na ko nam da rasmani alien rule na president rule jing to do charu popular government na fai no na semangam jagati dissolve let's have a fresh mandate